Аԥсуа ичеиџьыка ламысы, ҳаҭыр еиқәҵара. Аԥсуа чеиџьыка закәу аԥсуа ида уаҩгьы издыруам. Аԥсуа ичеиџьыка, иашәақәа, аԥсуа ныҳәарақәа, ажәаԥҟақәа уҳәа аԥсуара зырбеиоу ахырхарҭақәа рыла аицлабра мҩаԥган. Ашкол хәыҷқәа ракәзар, гәыԥ-гәыԥла рыхшыҩ еилаҵаны азҵаарақәа рҭак ҟарҵон. Ҳгәыԥ иахьӡуп Ахәышҭаара, уи ахәышҭаара зегь иазку ҳара ҳаԥсуара, ҳара ҳхымҩаԥгашьа, ҳара ҳҵас, ҳара ҳқьабз, ҳара ҳчеиџьыка зегь раԥхьа инаргыланы ҳара ҳаламыс. Ҳара аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыҳгон Никәала Ҳашыг ишәҟәы аԥсуара азыҳәаны. Хымԥада аиааира ҳгарц ҳҭахуп, аха уи шыуадаҩугьы ҳара еилаҳкаауеит. Иҵегь иҟоуп ашколқәа, урҭгьы дара ирымоуп аҽазыҟаҵара бзианы. Ҵыԥх салахәын ари иҟаз аконкурс, абри сынтәагьы иҟаҳҵо даара ҿыц исарҳәақәаз гәныскылеит, исзымдыруаз рацәан, иаҳҳәап, исзымдыруаз ҳәа иҟаз ара абри Џаџа ҳәа иҟоу анцәахәы, убри лтәы сыздырӡомызт, убри азыҳәан иахьа абри ҳахысуан, иаҳзеиҭарҳәон, иахеиҭарҳәаз игәныскылан еилыскааит. Зегь реиҵкыс ихадоу умшәароуп, иудыруа уҳәароуп, иузымдыруазаргьы ара зегь здыруа ҳааӡам. Аԥсуара сацуп, исыцуп захьӡу аицлабра ҵыԥх ихацыркын, иара еиҵагылоу аҿар аԥсуара рылааӡара хықәкыс иамоуп. Уи акәамаҵамақәа рдырразы еиндаҭлон ақалақьтә школқәа ԥшьба, 10-тәи, 6-тәи, 5-тәи, 4-тәи, иалахәу 8-тәи инаркны 11-тәи аҟынӡа аклассқәа рҵаҩцәа роуп. Аԥсуара иадҳәалоу зныкала, мызкала, шықәсыкала ус иҭуҵаауа акы акәӡам, иҭҵаатәу рацәоуп, иаҳмырӡша, аҳабиԥараҿы еиҵагылоу ҳхәыҷқәа идҳарҵаша, игәныркылаша, аус здаҳулаша даара ирацәоуп, убри азыҳәан сынтәагьы иацаҳҵеит. Қәкы хадас иҳамаз, иқәҳаргылаз, абри ҳаԥсуара аҭҵаара анаҩсангьы, абри иахьа хаҭала излацәажәо дара абарҭ аныҳәарақәа иҟоу, аиаша шәасҳәап, иахьатәи аамҭа азыҳәан хәыҷы-хәыҷла абас ҳанхьаԥшлак, ҳара ҳазхаану иаҳбоз аныҳәаҩ иажәагьы абарҭ ҳаԥхьаҟа изылшаша ахәыҷқәа ҳзааӡозар ҳәа. Ашкол хәыҷқәа рҭак аҟаҵашьа иацклаԥшуан аӡбаҩцәа, дара ҭак харҭәаан иҟаларц азҵаарақәагьы рҭиуан, анаҩс ахәшьарақәа ықәдыргылон. Иззырԥхьада аԥсуа жәлар рашәа? Соломон ахаҵа. Иашоуп. Соломон ахаҵа. Ахаҵа рашәа. Абаҭа Беслан. Наԥҳа Кьагәа. Абаҭа Беслан. Ахәыҷқәа рызегьы ибзиаӡаны рхы аадырԥшит ҳәа ҳҳәар алшоит, избанзар, уамашәа иубаратәы, ақалақь ҵаҩцәа, ақалақь хәыҷқәа, ақалақь иааӡаз, ицәгьамкәан ибзианы аԥсуара рдыруеит, ибзиаӡаны ирдыруеит рыбызшәа, ирылшоит уи ала ахәыцра. Аԥсуара иаҵоу акәамаҵамақәа даараӡа ирацәоуп, даараӡа иҵаулоуп. Араҟа ицәырҵуеит еиуеиԥшым аганқәа рацәаны. Аха аҵаҩцәа абарҭ аганқәа рызегьы иахьа ирылшеит ииашаны ахәаԥшцәа ҳҟынӡа аагара. Араҟа насгьы иалыскаар сҭахуп сара аԥсуа ныҳәарақәа иахьымҩаԥаҳгогьы, иахьамаҷк иаҳхашҭызгьы аныҳәарақәа иӡырганы иахцәажәеит, иҳадыргылеит, иззымдыруагьы еиликаартә еиԥш лабҿаба ахәаԥшцәа абас еиԥш идырбартә еиԥш иахьа иқәдыргылеит. Аицлабра хә-етапк рыла ишьақәгылан, убас актәи аҭыԥ ргеит аԥшьбатәи ашкол аҵаҩцәа, аҩбатәи иаԥсахеит 10-тәи ашкол, ахԥатәи аҭыԥ ааныркылеит афбатәи ашкол аҵаҩцәа. Иалкаахаз агәыԥқәа аҳаҭыртә бӷьыцқәеи амедалқәеи ранашьан, убасгьы Никәала Ҳашыг ишәҟәы «Аԥсуара ашьаҭақәа». Амра Зарандиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.